Nathum saikorali Khristawui lukhamashan chingri kahai chi leichingranu. Tangkhul Baptist Church Imphal wui mathun sāda, kala aja hili rāzang kahai ishiwui deacon wui shong eina mathun sāda rāzangda khalei Ojā Ningreingam Vashi tuinem einana, ipreiva kala ishi church wui driver Raikhanshang Sirarkhong, ithumwui leikashi salam nathumli midalei. Tangkhul Baptist Church Imphal wui vang nathum seihā sāmilu, nathumwui church na kaji hi mamalaimilu. Tangkhul Baptist Church li otram ngathāmi kahai pastor hi aja hilila kachungkha rāzangdalei, Reverend Mingyao Zimik, arui Taluli pastor sāda khalei, ala rāzangdalei, Reverend Jonah M Solo, Paoreili arui pastor sāda khalei, ala TBCI li pastor sāsā jina. Reverend Aso Khariwo, Phaling Rumphumwui pastor, ala chili pastor sākasāna. Chieina TBCI hiwui vang seihā kasā khami hi khamataiya ot akhana. TBCI hina khayeng suhaiakha, Tangkhul katongkha makhāhaora kaji hi hāngakha manguilipai. Chieina TBCI na phasā mathāakha, Tangkhul Vareshimang maningla Tangkhul khangateibingla phasā mathāpapamra da kahāng hi manguilipai da hāngngai. Phaling Rumphum Baptist Church wui centenary li hokhamiwui vang ningshilāk haira. Program committee li ningshiya, program committee bingna ilila matheimada leira, kha ilila program hili sangkhamiwui vang program committee li kachungkha ningshidalei. Reverend Aso Khariwo kala shimkhurli kachungkha ningshidalei. Reverend Aso Khariwo hina iwui ministry li ngachonmi kahai kachungkha lei jina. Tangkhulwui luiramli i pangda mazatsāmara. Kha ana TBC wui executive secretary sāda khalei atam tharan chili, Ngaingali ina manguikha triennial meeting tāhaida, chili ana ili hongwui. Chikha chiwui phaikar manga eina, thāda Tangkhulli kazat hila chili thāda leiphok haowa. Chieina Ojā Khariwo shimkhurli ningkashi hi kachungkha midalei. Ashinao mayara Themreisang hi, ipreiva inina college ojā sākasā Leonard Theological College lila tamkasāna. Kachungkha ningshidalei. Phaling Rumphumwui khawui awunga chairman Hangvu nathum saikoralila ningshilāk haira kaji hāngngaiya. Sheba sāmida khaleibinglila kachungkha ningshidalei, chotlāk eina athumna sheba sākhami vang eina ithum hili ringphā kashapna. Aja ngathorwui tuikuibana Testify God's Glory. Varivarāwui tekhamatei chi shākhi sālu kajina. Prohowui tekhamatei chi shākhi sālu. Tekhamatei khikhala kaji thāda shamlāk eina hithāda ithum theisai. Bible theology wui athishurdava Prohowui tekhamatei hi kharitta chili kahāngna, chang, khangaveng chili kahāng maningmana. Kha kharitta chili kahāngna. Kahor chili kahāngna. Sāshap pangshap, awui sāshap pangshap, makhangachei leikashi, katang makhavai lukhamashan, Jishu Khristawui kathi kala ringkhalui chili tekhamatei kahona shi. Bible kala ithumwui theology athishurda shākhi chihaiakha hi karot shimwui, hangvu shimwui, bichar kasāwui, ukilwui, hangvawui, bichar sāme, bichar wowui tuina, sakhi jihaiakha. Chānsam sāda, ina naolāk eina, zingkum mati phangā tharā makui thili, Phari Ngarumphung Centenary chili i vāya. January tarik 7 na phoklaga 9 li ngachanga. Chiwui ngalung monolith lanmei hi Reverend Doctor Mengthingna sāi. Theme mei kakhai chi Reverend Doctor Mathotmina Vashina sāi. Da hāngakha mina iwui tui chi ritda khuira de. Khiwuivang khala jiakha iya i mashā hili rāzanglaga i mik eina theihao, i khanā eina shāhao, i mazap yanghaokida ina kahāng chili mina ritlāk eina khuira jila. Kha ina America li pamlaga, chithang chi, o chithāda rāshoka, chithāda rāsāi chi hāngakha mina tui chi, iwui tui chi ritda makhuimara de, i hili mazangthula. I khanganā eina thāda kahāngmeida. Kha i mashā, nathumwui marakli rālaga theikakhui kahāng chi ritmei jila. Chithākha, Prohowui tekhamatei hi sāki sākaji akha, ithumla Prohowui tekhamatei chi ithum theiphalungra, mazapkhuiphalungra. Mi eina shākhuilaga awui tekhamatei kahāng chiya ngavengna haora chiya. Kha na i Prohowui sāshap chi hina. Katang makhavai lukhamashan chi hina. Prohowui kahor chi hina. Prohowui kathi kharing chi hina da theilaga hāngakha, sāki sāakha, mina ithumwui tui chi ritda khuimei kajina. Chieina sāki kajiwui kakhalatpava, i mashāzanglaga, theilaga kahāng chili kahāngna wo. Chithāhaokida aja centenary hili 1923 li shokkahai chi ithum Varivarali ningshi ngayiphalunga, ningshiphalungra. Kha chiwuili pheisin sālaga ithum aja mathānsa jihaiakha khavāt kha leihaora. 1923 li shokkahai chi na ili kashok maningla, ishāwo, ishāyili kashok nda, i maleisālaga, na maleisālaga, athumwui khararchan chi ithum sāpaiya. Athumwui khararchan chi shālaga ithum Varivarali masotmipaiya. Kha aja 2023 li ithum Proholi sāki sāda, awui tekhamatei sāki sāsa jihaiakha, ithum saikora Prohowui pangshap hi mazapda theikhuilaga sāki kasā hi darkar sāda khaleina. Chithākha ajawui centenary khamayon hi, hiwui mapung kaphā kakhalat khalei hi rāshokki kajina. Miwui eina shālaga kahāng chiya ngaveng haora, tangmang haora. Kha na i mashāzanglaga kathei, shaikakhui, mazapkakhui chiliya malāngluimana. Ithum Varivarawui otsak kasā hi ithum theikhui kapai, theikhui kaji akha khani lei. Bible eina yangakha, Varivarawui otsak kasā hi tekmateilāk kahai kasā hi ithum kahaolāka. Kha ithum manglā rinwui vang aja chi kannalāka majimde. Arui ina hāngda khalei hi nathum ngatakkahai masālu. Khisāda, arui ithum hili pamda leilakha, Varivarana ithumwui centenary mayonda khalei hi, kazingram eina akhon eina, i ningyānglāka da mikhon thāda vaotā sāsi chiya, ithum ningchāngra. Matakkahai otna da ithum katonga ithumwui church ngasotnao lunghāngra. Kha china ithumwui manglā rinli kannalāk kahai masāmara. Ina yanghaokida nathum chi phap matāngmilu. Ina hāngda khalei hi, i Bible li pheisin sālaga hāngda khalei. Mosesna Israelnaobingli Egypt wui eina thānkashok atam tharan chili tekhamateiwui otsak lungli thānshoka. Yirei, Red Sea khangalak chi, chi tekmateilāk kahai de. Khipāshina aja kong ngalakda leida. Kha Mosesna Israelnaobingli Egypt wui eina thangkashok atam tharan chili yirei chi ngalākmiya. Mibing china Varivarana sāda khalei tekhamatei chi theiya. Ngashun shong mayāwui pakrana athumli thanzatmiya. Ngayā shong meiwui pakra china athumli ngasozatmiya. Tekhamatei ot da hi. Kha kachāng akhawui lungli complain sāphok haoda Israelnaobing hi. Mosesli complain sāphok haowa, Varivarawui tungli complain sāphok haowa. Hakkhamahā ot Varivarana athumwui miktāli sāmilaga, khisāda Varivarali malaihaoda. Ithum shitkasangbing hi, ithumwui mirinli, hithāda tekmateilāk eina ot kasā china ithumwui manglārinli reikasang khangasak maningmana wo. Kha, ithumwui manglārin reingasaksa, reingasaklaga, Varivarawui tekhamatei chili sāki sāsa chihaiakha, Moseswui khararchan chilila zangda leida. Ithumwui vang khi kannakhala kaji chi. Varivarawui sāsā pangshap ithumwui amik eina kathei, akhanā eina kashā chi pa maningla. Kha Varivara amasha ithumwui ngalemli ngaso kapam chili langkhamei maleimana. Mosesli Varivarana uko sālu, ningkhami uko chi semlu da sema. Chi ina nathumwui ngachaili ngaso kapamwui mayuk sāda, kudam sāda, i nathumli ngasozatra. Chi semkhui kahai thili complain kasā hila suitā haoda. Chieina ithumwui manglārinli shongzāliya, Varivarana ithumwuili ngasokhami hi, hi leihaiakha ithumwui manglārinli shongzā hi mangā vāmida khalei, vāda khaleina wo. Varivarawui ngashiklākda leida khalei, ngachonda khalei hi darkar kasāna. Ithumwui vang akula mahailāk eina Moseswui atamli masamkaphang, Israelnaobingna kazapa akha ithum samphangda leida. Mosesli ithumna chi chang chi henmeida leida. Chi khikhala jiakha, Varivarana ithumli nganaikhamei wuklungli rākapam hi Jishu Khristawui mirinli rāhaira wo. Zingkum 2000 mamangli, Varivara amasha, mi akha sālaga rālaga ithumwui society li, ithum mikumowui marakli a hi rāpamkahaina, rāringkahaina. Old Testament wui marānbingna kahaolāk kahai chi masamkaphang chi ithum samphangkahaina. Jishu Khrista jihaiakha, sampat eina hāngakha, chi Varivarawui tekhamatei china wo. Varivarawui tekhamatei chi ithumwui ngachaili rāzangkahaina. Ara Varivarawui tekhamatei ithumli rāzanghaiakha, Jishu Khrista rāzanghaiakha, ithum sākhi sāngayi chili. Khararchan maina khanganā maningla, kha ithumwui mirinli khi sāmida lei. Phanli Ngarumphung Church, kha hili Varivarana khi sāmida lei kaji hi ithum sākhi sāngayi. Ningshingayilāka, ithum ningshingayi phalungra. Kajipava ithumna, ithumwui Vareshiwui rin hi yangakha, kharewui Vareshi rin eina yangrākha, ithum hi arui hi Varivarana somida, ithumwui mirin hila kateokha ngavengmeida leida. Athumwui atam chi chakshimei kaji maningmana. Kha ithumwui mirin hi ngaveng khangasakwui vang Varivarali ithum ningshi phalungra. Achonthang December li Imphalli pamda khalei Somdalnaobing ithum Christmas mayonna. Chili khararnaobingli, nathumwui atamli Christmas kathāda mayonkhala chi kateokha ithumli ngalonmilu cho, hāngchitheilu. Ithumla tamkhui kapai, shikhui kapai leikha da ithumna athumli shomiya. Chili khararnao akhana hānga, athumwui atamliya, iramli, shongranli khilawui caroling, ashong caroling kazat hi, phahon akha sanglaga zat ji. Chi atamli sweater maleisā, jacket la maleisā, overcoat la maleisā, kachon jiakha cotton wui musrai jihaida yang, ishi Tangkhulna musrai kaji thā yang, cotton wui ngave, khangavā chi leisā. Pheihopla maleimada, apheina zatsai jida, athum khila sā caroling kazat chi. Da chiwui atam eina achu yangakha, Ithumwui mirin hi maringphāmeimala? Ithum Varivarali maningshi ngayimala? Kaji hi ithum hānglungra. Aja ithum church lung hili lumthur eina pamkashap, machukshoklāk eina ithum Varivarali khorumkashap hi, hi Varivarali maningshi ngayimala? Jishu Khrista a mashā Varivarawui tekhamatei chi ithumwui atamli, ithumwui apamli rāzanghaoki da hithāda kasā hi maningshi ngayimala? Ithumwui society li ana rāngachei ngasakda khalei hiwui vang ithum ningshi ngayilāka. Matailāk eina ithum centenary, platinum khamayon atam tharan chili ishi Tangkhulnaona makasā khalei kha i sāngasakngailāka. Ithum platinum, centenary khamayon atam tharan, jubilee khamayon atam tharan chili, Jishu Khristana rālaga ithumwui morei pheomi kahai chiwui vangla ithum Varivarali ningshi ngayilāka ithum hi. Morei mapheomi sāsi jiakha, ithum mi mathāda okthuisāra. Kha Varivarana, Jishu Khristana, ithumwui morei pheomi kahai hi ithum khamataiya akhalāka hi ithum Varivarali ningshi ngayilāka. Arui ithum sonao shimkhur kaikhabing hospital li khanangzāda pipamda leira. Kaikhabing kula shida cancer kazā kahaila leipapamda leira. Kaikhabing phasāwui kazāt maleilala, manglāwui kazāt, ningkakai, wuklung tekkahaiwui kazāt kachungkha leida, sifuda leida khalei kachungkha lei. Hospital li ithumna vālaga, kazāda khaleibing, pipamda khaleibing, mangthu pamda khaleibingli seihā kasā atam tharan chili, iwui ningli kharā khalei. Mi hipa hina darkar sāmeithui kajipava doctor wui raikhami chila maningmana. Arina shailaga pangshap khamila maningmana. Kha mi hi bed li chotda pipamda khaleipana darkar sāmeithui kajipa hi khikhala jiakha, awui morei pheokhami hi darkar sāda lei kaji iwui ningli thāda theikakhui thāda lei. Leikashi yangsonnaobing, ithum mikumona darkar sāda khalei hi lanla maningmakho, khayāla maningmakho, pangshapla maningmakho, kha ithumwui morei pheokhami hi darkar sāda khalei. Ithum Jishu Khristana rālaga ithumwui vang pheomihaokida, ajawui centenary hiliya ningshihaira kaji hi ithum hāngyilāka. Athang John wui tuipam eina pāshokmi kahai, Jishuna awui sākhangathawui vang seihā sāmida khalei hi ithumwui vangla zangkahaina. Jishuna hithāda seihā sāda leida. Ina hibingwui vangmang seihā kasā maningmana, kha athumwui tui shāda ili shitkasanga athumwui vangla seihā kasāna. Iwui tui shāda shitkasangbingwui vangla seihā kasāna jihaiakha ithum saikora zangkahaida. Varivarawui tui shālaga aja shitsangda leida khalei hili pamda khalei ithumwui vangla Jishu Khristana seihā sāmida khaleida hili. Varivara, Anaomayara Manglā Katharana khokkha ningkakasā thāda shitkasang saikora Phaling Rumphungwui khaungbing, members bing, church members sāranu kaji hi Jishu Khristana khare zingkum thingkhani mamangli Gethsemane li mavāranglakha ana sāsangmi kahaida. Hi ithumwui vangla hili zangda khaleida seihā sāsangmi kahai. Khokkha sāranu, leishingaroknu kaji. Mai, Avāva, Naomayara Manglā Katharana khokkha kasā thāda ithum masārarmana, athumva Varivarana da, ithumva mikumona da, asā kakāna da. Mararmara. Kha hotnaphalungra. Hotkhanā chi ithumwui manglārinwui otsinlāka. Kashap makashap chi haitālāk haiphulu, kha ithum hotnaphalungra. Leishingarok khavaiwui vang, akha sākhavaiwui vang, ithum hotnaphalungra. Chili tekhamatei chi khaleina wo. Hotkhanā chili tekhamatei khaleina wo. Ithum khu church leishingaroklāk machi sālapai. Kha hotnākha tekhamatei chi chili rākashokna wo. Ithumna mahotnākha tekhamatei mashokmara. John wui church, Ithumna pāda khalei lairik hi John na chang. John wui chithi kathum leilei dalei. John wui church hi, Vareshiwui church ngachaili kai kashok hi ana khare kaishok haoda. Khiwui vang khala jiakha, John wui tamkachithei hiya, nathum akha eina akha leishingaroklu kajina da. Kashāliya shāphālāk dala, kha ot kasāliya sakmeithui kajina da. Chieina New Testament wui church hi, khipākashiwui church na kaishokri khala jiakha, John wui church hina kaishok. Kha awui church hi kaishok kahai sālala, John na tamchitheida khalei hina aja ishi church history wui lungli awui cham atam eina phokla aja rāshungda ithumli ninglung ngasakda khalei, ithumli pangshap hi mida khaleina. John Jishuwui sākhangatha John hi, a hi amangmei, sākhangatha 12 ngachaili mi asarlam eina kathi hi amangmei. Chieina asarlam shong thiki kaji atam tharan chili, awo Jishu Khristali ngasosāhaokida mibingna, Jishu Khristana nali khi tamchitheida leila, khamatai chi hāngmilāklu cho, na mathiranglaga da mibingna ali hānglu cho, awo John da rākahāng atam tharan chili, ana akhamang hānga, nathum akha eina akha leishingaroklu. Chimang hānga ana chi. Leishi khangarok hi khamataina. Ithum sāra kaji maningmana. Kha mahotnamara kaji masāpaimana. Hotna phalungra. Hotkhanā chili ithumwui tekhamatei chi rāsāra. Ithum Bible wui New Testament kathara tuingashitliya, Varivarāwui tekhamatei hi apong ngatei hāngngaina akha hāng tamchitheida leida. John wui kala Mark wui lairikliya Jishu Khristawui tekhamatei hi kali rāshok khala jiakha, ana krush tungli kathi atam tharan chili rāshokta. Ana tekhamatei ot kasā atam tharan chili Jishu Khristawui tekhamatei matheimada. Ana Cana li tara chi drakhatheiru onkhangasak atam tharan chili awui tekhamatei chi chili mathei jina wo. Kha ana shim sailāk eina krush tungli kathi atam tharan chili Jishu Khristawui tekhamatei hi rāshok jina wo. Ithumlila chithāda hoda khaleida. Ithum kachungkachāngli aja Jishu Khrista thāda krush tungli thida rālu da kaho mahomda leira. Kha thikhavaiva ithum saikorali akha hoda lei kaji hāngngai ko. Ithumwui manglā machihomi sālu, sālala, ithum khalatta kaphaning chi chang, ilāka chang, ina chang, iwui kaphaning, imang kajipa chi, chi chang chiya thingasaklu kaji leida khalei ko, ithum saikorali. Jishu Khristawui krush tung chili i, substitute jiakha ego, yang kaji hi, chi thingasakngaida leida khalei ko. Iwui manglā machihong sālala chang, arui India wui apam khangateili vāsa chiya missionary bing hi manglā khuithuimida lei. Ithum apam hiliya chikathā maleithura. Ithumli manglā chihomilu kaji maho sālala, iwui wuklungli zangda khalei, ilāka zangda khalei chi, chiya thingasakngaida leida khalei hi, khikhala leida khalei. Ishiwui Vareshiwui kathema akha, church wui kathāna akha, Jishu Khrista thihailaga zingkum 500 shokli rāokathui chi akha mi akha, Irenaeus kahona. Rimeithuida ina substitute eina hānglaga Tangkhul tuina ina khala rāsā. Varivarāwui tekhamatei chi khikhala kaji atam tharan chili ana hithāda kapihaida leida. The glory of God is a human being fully alive. The glory of God is a human being fully alive. Prohowui tekhamatei chi khida, mikumo akhana ringchaoda khalei chi Prohowui tekhamateina jihaoda chi. Mikumo akhana paisa kasing chi Varivarāwui tekhamateina da mahāngmada. Mikumo akhana ot wungpam khong kahak kali pamda khalei chi Varivarāwui tekhamateina da mahāngmana. Hospital li cancer kazālaga, pilaga raimi kahai chi Varivarāwui tekhamateina da mahāngmana. Kha mikumo akhana ringchaoda leida khalei hi Varivarāwui tekhamateina kaji. Ringchao kaji khili kahāngda, Varivarāwui ningkhān athishurda ringda khalei chili ringkachao kahona wo chili chi. Chieina ithum aja hili kazipaida khaleibing hinala, ithumnala Varivarāwui ningkhān hi khikhala da theikhuilaga, chiwui athishurda ringsi chiya, ringchao kahai mirin chi haophok kahaina. Varivarāwui Prohowui tekhamatei chi chili theiki kajina. Ithum kashāngla darkar masāmana. Chāmlala Varivarāwui tekhamatei chi chili ithum sāki sāpai. James wui chithi, akhum 1 tuizā 10 chili, kashāngapa china nemtālaga ringphālu jida leida. Kashāngapa china nemtālaga ringphālu. Kashāngapa china awui pheisā eina ringphālu majimada. Arui ringphālu kaji hi tekmateilu kajiwui tuina wo. Kashāngapa china awui lan chili pheisin sālaga Varivarāli tekmatei ngasaklu majimada. Kha kashāngapa china a nemtālaga hamzanglaga Varivarāli tekmatei ngasaklu kaji hāngda khaleina wo. Ta hamkazang hiya kashāngnaobingla, kachamnaobingla, kakazā mibingla, phasā khamathāpala hamzangpaisera. Khisāda, ithum hamzangpaisera. Ithum hamzang, ithum yang pangshap maleisālala, hamzangda Varivarāwui kaphaning chili mayāda, ithum ringakha, ithum mikumowui kharing chao chi, chili haophok kahaina. Chithākha Varivarāna yanglaga ithumli ningyāng unghaora, khiwui vangla jiakha awui tekhamatei chi ithumwui mirin hi eina rāshok haoki kaji. Leikashi ngasotnaobing, ina thāda Varivarāwui kathara tui eina pheisin sālaga ithumli arui hāngkhangai paova, Varivarāwui tekhamatei chi Jishu Khrista sāda ithumwui ngachaili rāshunghaira. Kala sokhamila mihaira. Ara ithumpana 1923 pali yangkhaungpa maningla kha arui 2023 li ithumna khi sāda kathāda sāda ringda Varivarāli tekmatei ngasaksi khala kajipa hi ithum chukmaja kajina. Haklāk kahai, matailāk kahai, matakhak kahai ot sālu kaji maningmana. Kha Varivarāwui ningkachāng lung chili okthui zangakha, ithum tekmatei ngasakhaora. Haokaphok hi kathāda phoksi? I kaji chi, ilāka kaji chi, cross tungli shaosānhaosa. Cross wui pheizingli haihaosa. Chithākha Varivarāwui ming chi tekmatei haora. Kala chiwui shākhi kasā chili ithum ningtonglāk eina zanghaora. Prohona ithum saikorali sokhami ngasāranu. Amen.